Moin tohoop, na, hebbt ji al op mi töövt? Ja, ik harr vandagen so'n beten de Tiet vergeten un ik bün inköpen ween. Ja, un bi't Inköpen, ditmal is nix passeert. Hier, kiek mal, kiene blauen Ogen. Letzt Mal, dor harr ik doch glatt na't Inköpen twee blaue Ogen. Un do hett mien Fro mi fraagt: Segg mal, wie kann dat denn angahn? Ik segg: Ja, ik wull di doch 'n neet Geschenk köpen, ja, un dor bün ik in dat Koophuus ween, dor mit de grote Rulltrepp. Ja, un bi so'n Rulltrepp, dor passeert dat jo so, dat de Maß von de Person, de vör di föhren deit, ne, de wasst so langsam op Ogenhöhe. Ja, un dor heff ik sehn, dat bi de Fro de Faltenrock sik so twüschen de Maßbacken inklemmt harr. Ja, un dor heff ik mit feine, spitze Finger heff ik den rutpuult un batz, harr ik een sitten. Ja, seggt mien Fro, aver nu pass mal op. Also, wenn de blots eenmal tolangt, wieso hest du denn foorts twee blaue Ogen? Ik segg: Ja, goot, ik heff jo markt, dat ik en Föhler maakt heff. Un deswegen heff ik den Rock foorts woller twüschenstoppt, ne? Ja, aver in dissen Sinn, bit bold mal, joon Buur Decker.